Bumoe Aceh nyang ulôn muliakan. Kamoe ateueh nan GAM nyang ubit-ubit meukutoh bak droeneuh Malik Mahmud nyang ka meungaku droe sibagoe wali nanggroe, teutapi tanggong jaweueb droeneuh uroe nyoe pat? Nyang neupeugah tanggal 15 ulang thon peurdamaian Aceh bisa peuék beundera. Teutapi nyang nyata jih nyang neupeubuet uroe nyan kon mandum. Ka neupeupaké bansa Aceh lom. Padit na keujadian uroe nyan, uroe tanggal 15? Neuanggab GAM-GAM nyang troh bak meuleugo droe nyan, na kheueh neupeugét lagée lamiet, neuplueng, neutakot keu anggota GAM. Hana jatah droe duek keu wali nanggroe, hana mupat sapat atoran nyang droe mat. Seubeutôi kon droe nyang duek keu wali nanggroe. Le ulama-ulama di Aceh nyang bisa duek keu wali nanggroe, nyang teupeue huköm mandum-mandum. Teutapi, droe seulaku nyang ka jipeugét keu wali nanggroe, teutapi keucewa kamoe bansa Aceh bandum. Peujuangan Wali Muhammad Hasan di Tiro, Paduka Yang Mulia, ka neukhianat. Ka neukhianat peujuangan Paduka Yang Mulia Wali. Nyang meurokon neukheun Doktor Al Husaini Hasan, MP GAM, tapi nyang nyata droe Malik Mahmud MP GAM. Kamoe lakée dari KPA GAM-GAM nyang ubit, lôn mantan GAM, nan lôn Ira Pamanah, Aceh Selatan. Ateueh nan nyang ka lheueh meupeugét peujanjian damé antara RI ngon GAM, butir-butir nyang ka na nyan tulông peuseuleusoe. Le that keureubeuen bansa Aceh bak peujuangan nyoe. Droe Malik Mahmud hana peue jak musom-musom. Droe hana neurasa hadeuek pakriban kamoe di lapangan. Droe di luwa nanggroe. Nyang teupeue hadeuek na kheueh Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Droe na kheueh ureuëng sidroe nyang teulibat khianat keu Wali Hasan di Tiro. Apabila droe hana mampu duek keunan, piôh, kon droe mantong nyang mampu duek keu wali. Duek wali droe pih dipeuék DPR tanpa seupeungeutahuan ureuëng ramé. Duek lom sigoe teuk, ka droe lom keu wali, seubeutôi kon droe keu wali. Na ulama-ulama di Aceh nyoe, ulama Ahlussunnah wal Jamaah nyang duek keu wali kon tingkat-tingkat droe. Bék geutanyoe pike, bék droeneuh meudoda ateueh tuleueng kamoe. Bék droeneuh meudoda ateueh tuleueng-tuleueng darah syuhada, aneuk-aneuk yatim, korban konflik bandum nyang na di bumoe Aceh. Pat tanggong jaweueb droe Malik Mahmud? Piôh droe dari jabatan nyan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.